Manja Police Station keparlo Diphu kedam atovar Buddhist Temple adung ahir engtangrak pen gari kachetong. Sotia College Students Union Body kilik along Karbi akhei pen banghini kehaidun. Sarupathar ahavar akhim kethur ajok Sarupathar Farmer Society lapen sorkari gaonbura atum chelangpet pen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Ronghang aphan pinpur alo kapajirtam. Neli birta thanbang Sondro Sing Rongpi. Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelangver kachinghon arat do-an aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini arsikjit lapen sodak birta non angton pen arju-ik tha. Pini Matijong niphai throksi durmi arni Manja Police Station keparlo Diphu kedam atovar along Buddhist Temple adung along ahir engtangrak pen gari kachetong. Jongdammi inut banghini a driver atum kamathakrang ajoksi accident ta dokok titilo. Lasonsi pini truck a driver abang kekek kangkang amat traveller agari aphan tongrailo pusi traveller a driver Nipen Brahma abang nangpachinidun. Lapen traveller agari kedam lake Diphu pen Doboka kedambom ahutsi Buddhist Temple adung along nangpatongdunrailo pusi puthot nangpachinidunthu. Truck owner Son Killing ahem Longnit lapen traveller bus owner Rafiq Ahmed ahem Nilbagan Gojai pusi Manja Police ASI Rensing Rongpi pen nangpachinidun. Birta kiripdun thulong atengke kopai keme pen monit atum thang kaphere meme areng ahu keso ahir engtangrak anke avelang. Lapen Karbi Anglong Transport Motor Work akongchunbang Krishna Bhattarai pen nangpachinidun lapu henlo. Driver atum arpu the-o driving bom ahut ke hor kangri kangkrang kalidet nangji. Tovar lang pame pensi driving nangji. Lapen kahelo kedam pulote gari check etsi driving nangji pusi pherangke angno nangpachinidun. Pini Manja Police Station keparlo Diphu kedam atovar Buddhist Temple adung along ahir engtangrak pen kachetong truck number plate aphai lake AS 59 AC 6654 mate AS 09 AC 7654 lapen traveller AS 52 AC 3706 mate AS 02 AC 3786 pusi pangthekpon. Karbi Anglong Manja pen Momita Timungpi report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen arju-ik tha. Patumi Matijong niphai throk Urmi arni Sotia College Students Union Body atum mesen pen seme kedeng amei kepachunpon. Biswanath alongri nongnam chethangklong a college angbong pen Sotia College ta isilo. Sotia College Students Union Body ningkan 2021 lapen 2022 apharman kedamtang Phaikuni niphai 30 arni kilik padodet aphi ingthimlim pen Sotia College Students Union Body sengponlo. Bangso kilik along kopai keme pen Karbi akhei pen banghini atum kilik along chepahaidunlo. Lake third sem political honours charlibom Mohon Rongpi, literary secretary arpu lapen higher secondary first year kacharlibom Rohit Ingti, games secretary arpu chepahaidunlo. Lasonsi patumi Matijong niphai throk Urmi arni Sotia College along Students Union Body atum seme kedeng amei mesen pen pachunponlo. Sotia College Union Body along arpu kedengpon atum amen lake pu henlo. Vice President Ujjwal Das, fifth semester. General Secretary Pallab Bora, first semester. Assistant General Secretary Yusita Oja, HS first year. Games Secretary Rohit Ingti, HS first year. Assistant Games Secretary Rakesh Karki, HS first year. Cultural Secretary Mayur Jyoti Das, first semester. Literary Secretary Mohon Rongpi, third semester. Festival Secretary Shankar Jyoti Bora, third semester. Girls Common Room Secretary Muskan Bora, first semester. Boys Common Room Secretary Mohesh Protim Gogoi, third semester. Lapen Social Service Secretary Mohammad Abdul Samad, fifth semester. La bang 11 abangphu atum pen isi ingthimlim Sotia College Students Union Body sengponsi mesen pen semi kedeng asai pachunponlo. News Desk Report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen arju-ik tha. Sarupathar ahavar akhim kethur ajok Sarupathar Farmer Society lapen sorkari gaonbura atum chelangpet pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan pinpur alo kapajirdam. Lakha 22 Sarupathar constituency ahavar pining ningkan 2021 aningkan arve kejang kang-ar mate arve kave ajok langroi langjeng kekreng longle chinghang ringrang keman ajok Sarupathar ahavar arat atum sai chotiki amo katikuk mate akhim kethur theklongsi Sarupathar ahavar Sarupathar Farmer Society amephu Jotno Sing Bey lapen kongchunbang Subhas Terang lapen pachethangchunbang Projen Terang lapen Sarupathar sorkari gaonbura atum pen pathirpi ponsi Sarupathar ahavar arat atum akhim kethur keman aputhak Karbi Anglong Autonomous Council along humri damsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan pinpur alo kapajirdam. Labangso pinpur alo along kechengsi kejongpon lake water facilities, deep table, solar boring lapen adunthu kejongpon lake compensation of ration or financial lapen relief for KCC loan waiver, lason thom aputhak RDPC, Sarupathar Farmer Society lapen sorkari gaonbura atum chelangpet pen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Ronghang aphan pinpur alo pajirdamlo. Lapen non prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Ronghang ahin pen bangso pinpur alo along kesungpon ateng kapachunponji aphan Sarupathar Farmer Society, sorkari gaonbura lapen rong asar rup asar lapen havar arat atum pen kachiningri padopon. Labangso pinpur alo kapajirdam along kacherapdun lake Karbi Lo Charli Asong Tiripi Amei amephu Simeon Rongphar lapen Bokajan Youth Forum saiphu Dhondaram Bey atum pensi japonlo. Karbi Anglong Sarupathar pen Jotno Sing Bey report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini prime time abirta la-an pensi kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.